Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Iran President pa chungchang hin seijom kit u hitin. Phat masa a jong chu ina sei tauvin jani nilhah a chu. Hiche Iran President pa le Foreign Minister pa hin helicopter atouna lhon a hi tohset ana toh lhon in, amani hi athi ham ahing ham akihepoi tia chu ana kisei ahin, tuni a hi abanjom hin sei kit u hitin. Iran President pa lungdamsa hi mudoh ahitai ti ahin. Aban le hiche Iran President pa tohset tohna chunga hi ngohna jat chom chom ho jong abol uve ti ahin, hiche ho jong chu ihet themna diuvin hin sei u hitin, ahinla tu le tu dinmun a vang hi hoitah a ivetna, a condition ho hi ivetna hile chun, hichea hi amaho hin agam a khoset jeh a hi tohset atoh hinte ti vang hi, hiche hi mi jousen aha ginmo pen ahin, ahinla aning a kah geopolitical themtah hon kholtohna ahin neina hova kona vang hi ngohna jat chom chom ho hi ahin bol uvin. Hiche ho chu ivetna hile alim jong chu kilom tho ahi. Ajeh chu hichea abol ho, ti chu athusei dan ho le hiche thilsoh a thil umdan ho hi ivetna hile chun hung kilom tho ahin, hijongle mi atamjo pen tu le tu a aginchat dan chu ahi ahile chun, hichea Iran President pa le Foreign Minister pa tohset tohna hi a weather hoilou jeh a hi helicopter hin lhang khat hi ana bokha hinte ti a hi ginmona anei uve ti hi mu ahi. Tuhin ihet theina diuvin detail in neocha gasei kit u hitin, janhi a chu hiche video ahin sem u ahin, hichea vang hi tohset atoh in athi ahin akihepoi ti a hi ina sei u ahin, ahinla hichea hi ihet thei diu khat chu accident ahin toh toh a hi Turkey ahin, aban le Russia ahin. Russia jong hin helicopter 47 lang hi ahin sol a, agam sunga hita weather hoilou sunga hi ama hin a helicopter tampi ahin sol lutna, Iran President pa hol dinga jong hi Russia in jong nasatah a pan alai ti ahin, ajeh chu hiche Iran le Russia te jong hi akijopmat nau thuhtah um ahin, thuhtah ti chu tu chunga Ukraine le Russia kidouna chungchanga jong chu Russia te hin drone mangcha a, Bayraktar drone kiti, Turkey a kona ana lah ho, hiche ho chu mangcha a ana jah uva ahile tampi hi Russian sepai ho ana thau ahin. Hiche lethuhna dinga chu Russia hin Iran gam sunga hi drone manlhomcha a ana lah kitna, hita chu Bayraktar drone ho chu attack ana bol kitna, hita chu ana kimaitopi ahi ti ho jong hi imu diu ahin. Hiche Ukraine le Russia war a jong hi, hiche gal sunga jong hi ichan ham khat Iran in Russia akithopi e ti ho jong hi mu ahi. Hijeh a chu tu chunga Iran President pan tohset ahin tohna a jong hi Russian President pa jong hin nasatah a pan ala a, ahithei chan a hi alung mudoh tei ding tia jong hi Russia hon jong nasatah in pan alauvin, tuni a hi alung ho ana mudoh uvin, alung ho jong hi Iran sepai ho chule alung hol dinga hung ho hin ana lhohdoh uvin, ama keu hilouvin Foreign Minister pa jong hi ana mudoh uvin, ahinla avanleng vang hi nasatah a pohkeh a, ahalhal a leng jing a khu um ahi ti chu imu ahin, alim ho jong hin vetsah inge katin. Chule midang ho hin, geopolitical team ho hin, ipi bola Israel hi nasatah a ngohna anei u ham tile, janlhah thilsoh jouva patna hi amaho hin Israel ho hi aginmo u ahin, ajeh chu athil umdan ho, Azerbaijan le Israel akitho dan ti ho jong chu ina seisa u ahin, in jou jongle neocha hin sei u hitin. Hita chu ana kithona hoa jong hi ginmona nasatah a anei u ahin, ahinla Israel hin janhi thusoh a jong chu imu diu ahin, media ho hin Israel intelligence ho hi agadong uvin ahile, amaho hin henge, Iran leader pa hi, president pa hi athi ahitai, ahinla keiho kahi pouve tia vang hi, keiho kajao pouve tia hi, amaho hin direct a ana sei jeh uva jong hi nasatah a ginmona ahin thanei kit u ahi ti jong chu mu ahin, ajeh chu mi jouse hin athi ham, ahilouva ahile ahing ham tia hi lungdong u ahin, ahinla Israel in confident tah a hiche Iran president pa hi athi in, ahivangin hichea hi keiho kaki involve pouve, keiho kajao pouve, keiho khutnung ima aumpoi tia hi thuphonna ana nei jeh uva chu tua hi nasatah a Israel chunga jong hi ngohna ahin bol uve ti ahin, janhi a chu Iran khopi sunga hi mi atam thei pen a hi lamlen dunga hi hung potdoh uva, taona ho ana nei uva, a president pau athi ham ahing ham kihelou, a foreign minister pau jong khutima along kimu lou ahi jeh a chu mi tampi hi lamlen dunga hung potdoh uvin, houin ho ajon uvin, nasatah a taona ana nei uvin, a president pau dam theina ding le along mudoh theina ding tia hi Pathen henga thumna ho jong ana nei uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla aning langkhat na jong hi Iran khopi mama a hi kipah a, tua hi numei ho right pelou, numei ho right ana guhmangpi pa athi tai tia hi mun jat chom chom a social media ho a jong chu imu diu ahin, numei khenkhat hin celebrate abol uvin, tua hi numei hon tha inei diu ahitai, numei hon tha inei lou nau hi Iran president pa ahi ti chan gei a jong hi gotna chule demna jat chom chom abol u ahin, janhi a chu hiche tobanga tohset ahin tohna thu ho ahin jahdoh uva patna hi aning langkhat na hi akipah loi jong tampi aum kit e ti ho jong chu mu ahin, iti ahin mudoh ham ti ahile, hichea hi neocha a video gaveu hitin, asang vang hin koilou ding kahin, Turkey gama kona drone ana lah pen uva chu janhi tohset atohna ho chu ana hol uvin ahile, hichea video hung kimu banga hi mun khat na hi nasatah a mei in akah tobang type khat hi ana mudoh uvin, hichea patna chu hichelai mun hi ana del uvin, ana vet uva ahile hichelai mun a hi Iran president pa le foreign minister pa long ho chu hichelai mun a hi ana mudoh uve ti ahin, hiche jong hi Turkey ho drone mangcha a chu ana vetna uva hita hi, ana vetdoh uva, athilong ho chu ana lahdoh thei u ahi ti ahin, ahinla a video ho hi ivetna hile chun nasa mama jing, avanleng ho jong atal tal a hita chu ahal hal a hi leng jing ahin, hichea hi imu diu ahin, hita hi helicopter chu mol khat aga bo kha dan ahin, hichelai mun a hi a weather hi hoilouva, meter 2, meter 3 val hi kimu jou lou, kimu phalou tobang type ma hi a weather hi se ahin, hijeh a chu helicopter thum ana lengkhom ahin, ahinla ni hi khuti tah a kitong kha poi, khat, tua president pa touna pen hi, hiche tobanga tohset atoh jeng vang hi ati uva ahile, mi khenkhat hin tuletua hi amaho sunga a leader pau ho jong hi, supreme leader tupa jong hi nasatah a oimona anei uvin, ginmona ho jong anei uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu injouva a theme a kahin koina, a thumbnail a kahin koina a chu gave leu chun ngohna jat chom chom abol uve ti chu, ipi jeh a jat chom chom abol ham tile, vanleng thum lengkhom a, hichea ni hoitah a hung hoidam thei a, khat bou tua president pa le foreign minister pa touna, hiche tobanga tohset ahin toh chu avet uva ahile, hiche hi supreme leader pa natoh hinte ti ho chan gei jong hi ginmona anei u ahin, masanga hiche tohset atoh masanga jong hi Supreme Leader pa toh hin President pa hin ichan ham khat na hi asung langa hi kinopmona ho jong anei ti jeh a chu hiche ho toh chun ahin kankhom uva ahile tua helicopter thum lenga khat seh seh hi chutobanga tohset atoh jing tia ahin gel uva ahile, hung kilom kit ji ahin, aban le hiche helicopter ana touna ho jong hi check ima abol masat lou ahi ti ho chan gei a jong hi ngohna jat chom chom hi tua hi abol uva inquiry che jing nalai ahin, iti set ham ahilou vaile iti dan a hiche tobang thil ho hi hung lhung jing thei ham ti ho vang hi a detail chet vang hi kimu lou ahin, ahinla phat khat le vang chu tua inquiry ahin bol ho hi ahin bol jom uva ahile chun phat khat le vang hi thudih pa chu hin mudoh uvinte ti ho jong hi aginchat ahin, hiche ho jong chu ahin mudoh uva hiche tohset atohna chung uva hi Israel ho khutnung um ham ahilou vaile Supreme Leader pa natohna um ham ti ho jong hi ihet uva ahile hiche dungjuia chu kangkanga update ihin bol tou kit diu ahi. Alim ho jong hi ivet na ahile mi hindohna ding jong hilou ahin, a leader pau jong hi teh tho ahitan, itiham khat na gollhan lai hile vang chu achuhlhah ding kon ho vela jong hi choplhah a hithei ahin, ahinla tehse chu hiche tobang bol thei chu ahilou jeh a chu tua hi nasatah a ama jong hi kitongkha ana hingdoh jou talou dan a hi mu ahin, hiche teni hi tu le tua hi Iran gamsunga nasatah a tohgon anei lhon a, amani jong hin project jat chom chom nei lhon a, khat in agamsunga vetna, khat in foreign a hi nasatah a tour abol a, Iran hi US toh jong hin ichan gei ham khat na hi kihoumatna ahin nei got u ahitan, talk hi anei jing uva, US in sanction abol khum a, Iran in thao ho jong hi adei banga ajoh theilou ahin, ahinla tu chunga hi hiche foreign minister pa panlahna jal a hi US ho toh jong a relation hi ichan ham khat na hi ahung pha deu tai ti ahin, ahinla hiche US toh Iran kikah a relation ahoi ding hi tua hi Israel in adei kit lou ahin, ajeh chu hiche vai ga ve leu hen alangkhat a hi mi tampi hin geopolitical ho hi ihet them lou maithei u ahin. Hiche lai area ho hi ivet na hile chun Muslim country ngen ahin, ahinla Azerbaijan jong hi ga ve leu chun, aphat chenga hi Armenia ho toh hin kidou jing u ahin. Armenia ho hi ihet diu khat chu Muslim country lah a Christian tamna pen khat ahin, Christian country tia jong kihe ahin, hiche Armenia hi. Hijeh a chu hiche Armenia ho toh hin Azerbaijan hi aphat chenga kidou u ahin, ajeh chu hiche laiya abeh neocha hi imu diu ahin, hiche Azerbaijan gam ahin. Ahinla hiche Armenia gam hi ta hung suh a, hiche chan geiya hi Armenia hon alo khum kit u ahin. Hita Muslim country hijat lah a hi Christian country khat bou um ahin, ahinla amani hi akitoh louna lhonna jong hi Russia ho hin aphat chenga hichea Christian ho hi asupport kit ahin. Israel hi Jews ho hi Pathen ho ahiuvin, ahinla amaho hin hiche Muslim country lah a jong hi Azerbaijan hi Muslim ahi vanga hi support abol kit ahi. Ga hetthem diu khat chu tu le tu a jong hi Israel ho hi Muslim ho toh kidou jing u ahin, ahinla Muslim ho toh kidou jing ahi vanga chu Azerbaijan hi Muslim country khat hijongle hita chu support abol kit ahin. Support abolna bana jong hi, support abolna hi ipi jeh a support bol ham ti ahile, amaho hin aphat chenga Iran against a hi natoh jiu chu, hijeh a chu geopolitical hi ivetna hile politics ho sangsanga jong hi sangjo a hita chu pan alah u ahin. Christian, Hindu ahiloule Muslim ti ho ahi geopolitical hin khentum anei poi ti ho jong hi hichea kona hi mu ahin, hiche ho toh hin ahin kankhom uva, janhi a Israel hon thuphon, ti chu media ho henga thuphon ana neina ho chu toh ahin vetkah uva ahile, tu chunga thilsoh vang hi adih thei poi, Israel hon pan alah u hinte, tia hi ginmona anei u ahin, ahinla alangkhat na chu i vet kit na ahile, injo a kasei ma banga helicopter thum lengkhom a, hiche thum ho lah a khat bouvin, hiche tobanga tohset atoh jeng vang hi, hiche hi thil khat vang aum e, tia hi Supreme Leader pa hi nasatah a ginmona jong hi anei kit u ahi ti ahin, ahinla hiche chungchanga vang hi US ho hi atheng uve ti vang hi, tu chunga hi US a ki involve lou dan hi neokhat gamu thei kit hi kit ahi. Ahinla tua hi Iran gamsunga President ahin, ahilouleh Foreign Minister ahin, hiche ho thakhatna athi jeng ahile chun agamsunga economy ho hung khelou ding ham ti ahi. Mi tampin question inei maithei u ahin, khelou ding ahi. Ajeh chu amaho chunga Supreme Leader popa hi tuchan geiya hi damna lai ahi. Injo a aga ginmo pau chu ahin, ama hi gave leu chun Supreme Leader hin President jong ama khut noiya um ahin, aban le Armed Force ho nasan gei jong hi ama noiya um ahin, Parliament jong hi ama noiya um ahin. Hijeh a chu tua hi President pa hihen, Foreign Minister pa hijongle, hita chu thina toh lhon jongle, ama hin ijakai avetkol jing thei a, agamsunga economy ho hi acontrol jing thei nalai ahi ti chu neokhat tunia hiche Iran leader pa thina chungchanga thil umdan ho iga hetthem na diuva tuni Kuki Channel mangcha in seithei ho hiche chan chu ahin, neokhat tu le tua Phaileng Mall area a dinga project ineina chung ho neocha hin sei kit u hitin, janhi a chu 226 chan ihin vetsah tauvin, abona hung kitahdoh henlang le phat hi sot ji ding ahin, hijeh a chu abanbana hung kitahdoh nailou ho ihin tahdoh jiu ahin, nang namin ajao a, hiche lai lah a hi kithopina nahin bol a, namin ajao khah lou jongle, nahin complain thei u, nahin sei thei u ahin, WhatsApp number ho jong akipe in, hichea kona chu ken hijatna kapangin, iti dana hijat hung kijih thei ham, ahilou ahile iti dana kamin jao lou ham tia jong hi nahin bol thei u ahi. Ajeh chu, thil ho hi koima jouse kibukim jou lou ahin, ibol khel jong ana um maithei ahin, phat masa a jong chu hichea El Mary Haokip kiti jong hi 500 bou a ana kijih kha ahin, hijeh a chu aman jong ahin seina jal a chu hichea hi suhdihna hung kibol a, El Mary Haokip in ana toh chu ahile 1000 ahi ti hi ihet theina diuva hichea hi asana kahin tahdoh ahin, chule 227 a patna 245 chan geiya hi, tua video kasem chan a hi pan hin la ho min chu hichea hi mu thei in aum kit in, kipa um lheh jengin, phat masa a chu K Tungnung hi ana pe tam pen loi 20000 hin pe ahin, ahinla tunia chu, Let Joy Khongsai ama hin 25 le cheng 1 ahin pe in, ama hi tu le tu a dinga asang pen loi ahitai ti hi iga mu thei diu ahin, 5000 chung hin pe ho chu nichenga vang hi amin hung kijaosah ding ahi ti hi, iga hetthem na diuva in sei u ahin, 5000 noi hin pe ho vang chu, namin ho chu hung kitahdoh ding ahi, ahinla phat chenga video jouse a vang hung kitahdoh jou lou ding ahi ti chu, nahetthem nau kahin thum kit in, hichea hi pan la ho ahiuvin, tuni chan geiya hi ni nga ahitan, ahinla ni nga sunga hi one point something lang hi ihin mu tauvin kipa um lheh jengin, ahithei ahile hichea hi mi 500 lang beh in pan lau hite tia hi, tepna kahin nei kit ahin, Kuki Channel family ho pan lau hitin, Tua hi akeh khat ilhun got u ahitan, ni 10 val jen aum nalaiyin, hiche ni 10 val jen sunga hi panla kit u hitin, tuchan geiya panla nailou hon jong ithei khamkhama pan ilah uva, hichea inam mi genthei hahsatna kithopina dinga pan ilah ho hi nungteng jongle ikisih lou diu ahi. Igam inam huhna dinga ken jong pan kalah e tia seitheina dinga chu hichea hi panla soh kei dingin kigong u hite ti chu kaga seinom ahin, koitobang apehna ding ihet louva ahile hiche QR code jong hi scan bola peh jeng thei ahin, ahinla foreign a um ho ahiloule gamdanga um hon, hitia chu GPay, Google, hiche PhonePe ti ho vel ahiloule Paytm ho kamang poi iti uva ahile, hichea hi account number ahin, IFSC na, code ahin, min ahin, hitia chu detail ijakai hung kipe ahin. Hiche hoa hi ihin thot jou teng u jongle, i receipt ho le, i receipt ho hi, lim ga lau hitin, ahiloule screenshot bol u hitin, hiche ho chu hiche lai number a hi nahin thot diu, namin ho toh nahin thot thei u ahi ti chu avelin iga sei thei u hitin, tuni chan geiya Phaileng Mol area kithopina dinga pan hinla ho avelin nachung uvin kakipana kahin phong kit in, akit teng jongle eiho panlahna jal a hi Phaileng Mol lang jong, eihon ikihuhdoh thei uva, ahiloule inam sepai, inam jatchanpi hon jong phatchomna le hatchomna anei theina diuvin Pathen in phatthei eiboh peh jing tauhen ti chu iga seinom ahin, tunia Iran President pa lungdamsa ana mu dan ho le, iti ana mu uva hiche athi dan ho a kona hi koi koi ngohna kinei ham ti ho neokhat iga het theina diuva in seithei ho hichan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.